Hola, hola, ¿cómo están? Buenos días. Miren, yo estoy en una ventisca. No, no es cierto. Oigan, me contó un chiste Edson que está increíble, pero está grosero, entonces creo que no se los voy a poder contar. Pero se los prometo que está increíble, me dio muchísima risa. Bueno, está bien, se los cuento. Pero, bueno, ahí está. Hagan de cuenta que son ¿cómo podríamos decir? Dos, dos homosexuales en un auto iban rumbo a su casa, ¿ok? Entonces, pero muy afeminados, obviamente, no, no normales. Ay, no sé cómo decirlo. Ay, bueno, ya, ustedes me entienden, ¿ok? Entonces, dos homosexuales muy afeminados iban a... mi cabello. Iban a rumbo a un lugar, ¿no? Entonces le dice uno al otro, ay no, no, ay no, ay no, me hago del baño. Bueno, obviamente ya saben que lo dicen en forma grosera, ¿no? Le dice, ay, me hago del baño, ya párate, le dice el otro. No, ya vamos a llegar. No, no, en serio, párate ya. Entonces se paran como en un bosque, así en la orilla, la carretera o en así, ¿no? Se paran, ¿no? Entonces pues ya, va y hace del 2. Y entonces de repente regresa súper asustado y le dice el que se bajó, regresa súper asustado así, ay no, creo que aborté, ¿no? Y el otro dice, seas baboso, ¿cómo crees? Dice, no, en serio, ¿no? Entonces ya lo lleva al otro a ver lo que había hecho, ¿no? Es decir, las gracias que había hecho, ¿no? Dice, mira, tiene manitas y patitas. Y dice el otro, no, es que hiciste popó encima de un sapo. Cuídense, bonito viernes. Bye, yo seguiré en mi ventisca.